lu hak the, lu gay kamei, swan chuyna swlou kamei, aniu Poubauhmei Jisu ta thuanna swlou kamei, nangniw guayna ru khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, suaihiam padik naimei sw kani o na salou tuang the. Nungna gayna Sunday school ta gay dat makna bam sini, lu swan chuyna swloumei ganv ta daina thuanc ku e na tuang bak thangc rui ni salou dat nimei tuang the. Thuanc ku the, tau thu aniu guay rui na khwanna bammei pari tuang kaganv ta tuang the, aniu guay tuang pari pou rui na tau kaganv na lammei sw kani. Reyliangmei khou damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Leaders nunc, pastor, deacon, khatni swna ngai tuang chairman, ngai tuang committee, aniu guayna rui na kum tuang kaganv hei akhang ni rey patlouna, kadam gaymei hei guangna laalou o twna akhang hei pau tiiganna, Ravguangc ta thuanna, lu swanna bam tuang kaganv hei, heikummei tuang kaganv laatowmei hei, Ravguangc nac nunc swna bam heikummei tuang kadam laatow ngam mana, mei tuang kandih khou hei tiki aniu thu gay kanmei tuang, neihla kanmei tuang, heikum Ravguangc zanc khou guang kariuna kalum chamna Jisu Khrista zanc tei muang kaguayna rui na thuanc chamna, Jisu Khrista zanc khou muang kaguayna rui na suaihiam nai lana, heikumna chwn cham lat chamna, unite sw lana, heikumna kariumei tuang dam, rum akhat khou heikumna guang kachwn kaduai lana heikumna Ravguangc zanc sana kadam laatow chammei hei, sari, zauzian, Ravguangc tuang zauzian, hei guayna khou chuzaenghmei tuang suaihiam tei naimei sw kani o twna kaluaina sa bam e. Kambi khou tei rui na asei phau guangmei lungc khou hei, Poubauhmei Jisu Khrista guang puallou nimei tuang prophecy swlou kamei, akhatni guang puallouna, lat tei zat tei twna guang puallou kamei tuang lat, akhatni Ravguangc Nac Poubauhmei Jisu Khrista twna bammei tu Messiah e twna, akhatni guang pualloumei hei tabui tuang kabah cho, katuang mission hei tabui cho, tukumh guang puallou katuang cho, speaker kaguay rui na dinchuina dinc kei kan the. Asei tuang topic hei ni, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista hei nkhamhliangmei Adam e twna topic hei tiilouna bam the. Mi tuang nkhamhliangmei tuang Adam, Poubauhmei Jisu Khrista hei nkhamhliangmei Adam e twmei khou hei ni meic guayna kathai sa e. Atuang ram kathai lungc khou hei guang tang makmei ni azuh naina bam nuh e. Tiki ai na arana chaplou e. Atuang ningting rui na Ravguangc tuang lat ti hei ai explain sw khang mak ge. Atuang ningting rui na Ravguangc tuang lat ti hei sa khang mak ge. Ravguangc tuang Bumaengh rui na Ravguangc tuang lat tei karana rui na meic guayna khang tuang zat pat khang de. Ravguangc tuang spiritual food hei, maanseina human being rui na spiritual food hei, Bumaengh tuang taektw hei, maanseina swmei khat rui na tiitu khang e. Bumaengh tuang taektw hei Bumaengh rui na tiitulou khang e. Tiki server twmei thu tiki nai the. Poubauhmei Jisu Khrista kapumc kahak kei ding rui na khou e message sa khang kaganv tuan na the. Kamei rui na kandih ram khou lungcloumei tuang kaganv tei tuan kan the. Kabumaengh rui na maanseina tei sinsw lana, katuang cham gaymei tei dinc lana twmei tuang kaganv the. Ai na chaklou e, Ravguangc rui na ata sinswlouna, meic guayna ai le kazauhna Bumaengh tuang taektw hei tu cham kaniw khang hei, heikummei tuang kadam hei tiilouna bam e twmei hei. Heikumna duimei saekmei kaganv hei ai saenglang mak khang, saenglangna la mak khang twna ai khang e. Kumna saekmei duimei aniu zauc chamna, lian cham khou, lungning kakham lan patlouna, nkhamhmei Adam twmei kitu bui cho. Nkhamhmei Adam twna sana, Poubauhmei Jisu Khrista tei hei nkhamhmei Adam e twna sana bam pui. O, hei di ke ni. Kummei tui tho, nkhamhmei Adam maansei riang ruai swmei maansei ai tukumhmei tuang lulung khou lungc nina chu ni twmei tuang, aniu khou laalou nuhmei tuang, kalai panuhmei tuang lungning khang tei, kalai panuhmei tuang lulung maansei aswna lungc khang tei, aniu tuang lungning kaikham lan pat lana, heikumna Ravguangc ta kalum ni kazauh mei tuang dam hei meic guayna laa cham khou twna karian e. Mata khat kalum khou, Katik hymdaihmei Ravguangc Poubauhmei rui nang ta daina thuanc ku the. Mi tuang kaganv hei nang rui tiiloumei tuang kaganv the twna hei lwm e. Kumna nang aniu sin thauna bam the. Mi hei nang rui na lamluai ta tho, meic guayna tuang lungning na tei khang hei lan palou. Kumna nang na ai tini, khatni meic guayna tini, nang rui na mi tuang kaganv hei sin sw lana, kungmei tuang kaganv, nang tuang suaihiam la tuang kaganv tei nang rui na tiswlou o twna Poubauhmei Jisu khou suaihiammei e. Amen. Romans, Romia 5 tuang karian 15 khou tei, ni twna text tei tiilouna bam the. Tiki Adam Khrista thu ncham mak ge. Kalam thu Ravguangc kaipat hei thu Adam paap le ncham mak ge. Adam le Khrista kanei hei ncham nzat mak ge. Mi khou hei heading khou tei Adam khatni Khrista. Mi tuang text khou neinamei hei, mi tuang text lung khou aniu phu tawmei hei, Adam le Poubauhmei Jisu Khrista kanei tuang lam khou hei kumna kaphiatmei tuang text khat swna bam the. Mi khou hei, maansei ganv khat rui na, English tuang version khou tei pai, maansei ganv khat rui na paap, maansei ganv khat rui na offence lou kamei, law swbaklou kamei ta, maansei ganv khat rui na law swbaklou kamei zaeng khou rui na, meic guayna theihmei laatow the tw e. Meic guayna theihmei sw the. Tiki thu, Ravguangc tuang zauzian, Poubauhmei Jisu Khrista rui na latpiumei akhat swna, akhatni katuang gift, kaipat, zauzian kaipat tei thu mi ti khang suang thei ran e, twna sa e. Law break swloumei zaeng khou rui na, meic guayna thei e tei thu, kauh thangc rui kaimei, pu rui na zianloumei tuang zauzian kaipat tei thu, maansei na tuang khou se meic guayna hei kumna effect sw bammei ganv khou, Ravguangc tuang zauzian kaipat thu mei ti khang suang dai tak tamna effect sw puni gaymei tuang biak thu, mi khou hei salouna bam e. Korinthia, reymei Korinthia 15 tuang 45 khou tei, aniu tuang theme khou, Jesus the last Adam twna bammei tuang latkaeng tei how puni. Romans 5 tuang 15, Romia tuang 5 tuang karian 15 tei thu, aniu how mak ge. Korinthiamei tuang, mi hei Paul rui na hym tuang rana di the. Corinth ni, First Corinthian tei ni, Korinthiamei tuang latkaeng tei ni, kumna Romiamei tuang latkaeng ni, Paul rui na hym tuang latkaeng rana the. Kumna Korinthiamei ni, First Corinthian khou tei zauc e tui thei, Poubauhmei Jisu Khrista hei khamhmei Adam e twmei tei aniu how puni. 45 the, kum tina reymei mei Adam ta ringhmei swna damclou the twna nthanmei latrik khou hylou tuang e. Tiki nkhamhmei Adam, tei last Adam, Jesus the last Adam twmei tei mi tuang B part khou tei how the, 45, First Corinthians chapter 15 verse 45 tuang B part khou tei how the. Tiki nkhamhmei Adam hei thu ringhmei tiiloumei bumaeng e. Reymei maansei Adam khou tei theihmei. Tiki kaneimei tuang or last Adam khou tei thu ringhmei tiiloumei. Khamhmei Adam twmei tei ringhmei tiiloumei bumaeng e twna sa e. Heikumna 47 khou tei ni pa kailou thu, reymei Adam tei thu kandih niang rui kasiamhmei tuang e. Ravguangc kabaanc khat rui na niang ta niang la thauna kasiamhlouna bammei, kasiamhloumei maansei e, reymei Adam tei. Tiki kaneimei Adam tei thu tingkauh thangc rui guangmei tuang e. Second Adam. Last Adam twmei hei 45 khou tei how e. Kumna 47 khou tei, kei dat bi ganv khou second man, second Adam or second man twmei hei, English tuang version khou rui na second man twna sa e. Mi tei thu Ravguangc e tw e. Second man tei thu Ravguangc e. Tingkauh thangc rui kaimei Ravguangc e. Reymei tei, reymei maansei tei thu, kaniang la thau lana kasiamhmei, Ravguangc paan lana kasiamhmei e. Kaneimei mei tei thu, kaneimei mei tei thu, Ravguangc e, tingkauh thangc ruina kaimei Ravguangc e, twna sa e. Romans chapter 1 khou ruina 4 phau lungc khou tei gospel, gospel twmei hei Ravguangc ruina kanac mpouh ta diu keylouna, maansei na hei theina bammei hei kaniw rana ruina, ravkheng rui thina zei kat lana hei kumna, ngammei kam khwatna lana, law tei hei, law tei tei hei kaniw ruina follow sw lana, piu lana hei kumna ringh khang, ringh bam laa tow khang twna khwatna na karamna bam e tiki, tang ngam lakmei tei mi tei how tipi zaeng khou ruina Ravguangc ruina kanac mpouh du key lana, kanac mpouh ta lwmloumei paan khou ruina ringhmei tei laa tow puni khang. Theimei aniu ruina theimei, maansei na ruina theimei tuang bam khou tei keyna theilouna, ringcsuangmei tuang panty tei tiilaa towlou diu khang rui, Ravguangc ruina diu keyloumei. Mi kummei tuang gaychamv, mi tuang cham hei gospel twna sa the. Hei kumna 5 khou ruina 8 phau, chapter 5 khou ruina 8 phau tei zaucmei ganv khou ta package of gospel. Development tuang package, secretary thak lana, chief minister level khou ruina hei kum package, package bam gay ning e. Gospel tuang package, gospel tuang package tabui cho twmei ganv khou, chapter 5 verses 1 khou ruina 11 phau tei Romans, mi khou tei zauc e tui thei, promises swloumei azuh nai the, mi guay tei package the twna sa e. Hei kumna dui nuna kalang kasat samei ganv khou peace, nchunzaenghmei, gospel tuang package lungc khou tei nchunzaenghmei twmei ti nai the. Isaiah khou tei ni how ni the, nchunzaenghmei bam na counsellor. Hei kumna God's grace, Ravguangc tuang zauzian, sana tuang zauzian twmei ti gospel twmei tuang package khou tei kazauh the. Hei kumna joy in the time of suffering. Ryanra ryanruna suffering swna problem face swna bammei ganv khou kachang kalingmei tuang neihlamei joy. Hei kumna hope for the future. Hope for the future. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng ringhmei panty laa tow ni the twmei machut gaymei gospel tuang package the, mi hei kalang kasatna salou the. Gospel tuang package. Mi kiu, Romans chapter 5 verse 8 phau the. 1 khou ruina 4 phau gospel tuang lam khou. Hei kumna 5 khou ruina 8 phau khou tei gospel tuang package. Hei kumna 5 tuang verses 1 khou ruina 11 phau tei mi tei package tei how the. Hei kumna 12 khou ruina 21 lungc khou tei, 12 khou ruina 21 lungc tei Adam le Poubauhmei Jisu Khrista kanei ta compare swna salou tuang lat bam aniu how the. Mi lungc khou tei aniu tuang text hei, verse 15 tei mi lungc khou tei aniu tuang text hei Adam le Poubauhmei Jisu Khrista ta compare swloumei tuang lungc khou tuang text, lungc khou tuang tei, 15 tei khuay pat lana aniu tuang text swmei tuang the. First Adam hei, first man hei, kapi kuak swmei hei, first man Adam. First man Adam is the head of humanity. Mi head of humanity hei reyliangmei kapi kuak swmei, maanseina tuang kita tuang, maanseina tuang, meic guayna khin swmei kapi kuak swmei Adam hei na, pikuan kasiamhlouna, Eden pikuan kasiamhlouna, Eve le kanei ta tei, nang nei mi khou hei bam tho, hei kumna pikuan zaucsinna bam tho, nang nei ningmei swna hei kumna nungai nai nungai tuang panty lungcna bam tho. Tiki thu si gay thaymei, tingthay, mei ti tuang nei rey tu de, twna salou. Heikumna bam tho, heikumna sw tho, tiki mi kum ri de, twna saloumei tuang lat bam nai the. Eve le Adam kanei ta ti hei. Tiki Adam rui na piu mak Ravguangc rui na heikum o, heikum riu twloumei tei piu makna law break sw the. Ravguangc tuang commandment tei kanei rui na piu ngam mana break sw the. Heikum ti bi zaeng khou ruina, that brought sin and death into the world. Mi tei theihmei akhatni paap mei hei mi tuang kandih khou guang mak the. Mi hu thangc tei thu, theihmei, ryanramei, all the evils, gay makmei guay, paap twmei hei mak bam khwan e. Adam ruina latpiu makna, Ravguangc latpiu makna, Ravguangc tuang commandment tei kanei ruina swkai kapi zaeng khou ruina, theihmei guanglou the, paap guanglou the, simei twmei, all the evils inside, all evils entered into the world. Simei kaguay tei mi tuang kandih nam mak khou hei guanglou the. Maansei na ruc khou hei gutlou the. Ryanra ryanriumei hei gutlou the. Heikumna Adam ruina pass on sin and the consequences of sin to his descendant. Adam ruina ntaw khou paap akhatni paap tuang taanv thi. Paap tuang taanv thi hei tabui cho, Romans chapter 6 tuang verse 23 khou tei zauc e tei. Paap tuang taanv thi hei thu theihmei e, tei sa. Theihmei hei akhatni paap tuang taanv thi hei, khatni paap hei Adam ruina katuang descendants, katuang kariang karuai, kakhou ruina keymei kaguayna khou hei heikumna tii key the, twna sa e. Tii key the. Gaymei tuang chuzaenghmei tuang puat hei tii keylou mak khe. Theihmei, ryanramei, paap twmei hei, simei twmei hei Adam ruina katuang kariang karuai, kakhou ruina puanc keymei, hei zumei generation generation descendants khou hei heikumna tii keylou the, twna sa e. Adam tu Noah hei generation azu cho tw e, generation chaku e. Baihbaihmei ruina ni chak palouna generation hei hei zu e, hei zu e twmei hei kumna khanamei azu peyna nai e. Heikumna Noah khou ruina Abraham guang damei hei 12 generation e twna sa e. Generation kin ni, kin ruh kanei bu hei, Noah khou ruina Abraham guangmei hei kin ruh kanei bu bam e. Heikumna Abraham khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista guang damei hei kin riakdeina kanei lung guang e tw e. Mi tuang kin kaguayna hei chak guangmei yang khou, pa karu guangmei yang khou kin riakcharukna kathumh bu. Baihmei nunc ruina riaksanei bu chak patmei ni nai, 74 tw e, 80 heikumna buna chak patloumei ni naina bam gay e tiki, asei thang swna 63 generation hei kumna chak patloumei tuang e. Mi chak patloumei khou hei asei kumna ta kei khou riakcharukna kathumh generation Adam khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista phau lungc guangmei hei, Adam tuang descendant hei ni kin riak heikumna lungc guang the. Mi lungc guangmei lungc khou hei kaniw ruina ngammei kam ngammei kasang hei karam lana, karam lana ring dat nuh khang, Poubauhmei Ravguangc lev ta reconcile swna heikumna kuak karimei tei laa dat lana heikumna ringcsuangmei tuang panty tei laatow dat khang, theihmei tei laaduak dat khang, paap tei laa ganlou kani khang twna karam lana kat lana heikumna priest azuh ruina heikumna kat lana lungc guangpui tuang the. Kin riakcharukna kathumh heikumna lungc guang kazaeng thu Adam ruina tikeylou tiki zaeng khou Adam tuang line hei heikumna guang the. Mi tei tei Ravguangc rui how the. Kabaanc siam, kamei ruina kasiamhloumei kanac nunc pang hei huatnana karamna hei twna bam the. Ngam mak khe kaniw rana kaliang thau dat ngam mak khe. Khat sin kaliang thau dat ngam mak khe. Thei kani di the. Ai ruina khalou mak ki tu thei kani, anac nunc hei, maansei na nunc hei, Adam kikta hei thei kani di the, twna kakhou nzianmei twmei pat the. Ravguangc thu nzian ni e twna sa e. Kakhou nzianmei pat the. Heikumna paap kaguay Adam ruina talou kamei tuang paap akhatni katuang consequence, paap tuang thay, theihmei, heikumna simei kaguay, ryanramei, heikumna kaguay hei Ravguangc ruina kanac pou Poubauhmei Jisu Khrista khou luaklou the, tiilou the, tiilou the. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista hei ne, Poubauhmei Jisu Khrista hei ne, zu the, lalan the. Lalan the, kamei bear sw the. Kapu rui na sinaloumei tuang Adam tuang khuay guay tei karuh khou lou pi ganv khou kamei neihla neihlana accept sw the. Laalou the. Heikumna Calvary Cross khou kamei thaenglou gayna theilou the. Adam tuang khuay guay, theihmei, gay makmei kaguay ta kamei laalou lana, heikumna Cross khou tei thaengluailou the. Calvary Cross thaengluailou the. That was the end of the link of Adam's sin. Mi ti the, khamhliangmei tuang line, link ni, line Adam khou rui na guangmei khamhliangmei tuang line nganlou kanmei. Hei zaeng khou tei the twna sa e. Poubauhmei Jisu Khrista ta ti hei the last Adam twna samei hei. Jesus is called the last Adam because he died on the cross of Calvary. Poubauhmei Jisu Khrista, simei kaguay paap tuang taanv thi, paap tuang taanv thi theihmei akhatni paap, heikummei tuang kaguayna tei kamei phungc lana, heikumna Calvary Cross khou tei theiclou the, theiclouna katuang link tei, line kaimei tei, Adam khou rui simei tuang line kaimei tei dungc tei khou the tw e. Kahu nungc tei thu, ganv khatna rui sini, priest rui, prophet rui, azu lungc guang kamei amuh nunc rui na, dungc tak dat ngam lak namei tuang, dungc tak dat ngam makna guangmei tei Poubauhmei Jisu Khrista ntaw tho dungc taklou the. Mi tei permanent khang di the. Permanent khang di the. Dungc takloumei puat tei permanent di the twna sa e. Nganlou the. Mi khou tei nganlou the, aguayna nganlou the. Nganloumei hei thow khang nganlou bo. Poubauhmei Jisu Khrista ta laaloumei maansei nunc khang tei nganlou the. Tiki Jisu Khrista ta laalou makmei nunc khang tei thu continue sw kei nimei za di. Continue sw kei nimei za di. Heikumna luaimei phauh kandih zuk mutna luaina twmei phauh tei kumna nganlouna, nganloumei twmei kiu e kumna tat nimei za the. Tiki Poubauhmei Ravguangc rui na kanac pou tei tu kei lana chance tiilou the. Simei tuang riang kaimei tei dungc taklou the ntaw tho. Heikumna second man, Jesus also called the second man because Poubauhmei Jisu Khrista tei hei ni second man twna kaw e, kala ta aniu pa khat kan the. Kazaeng thu kamei rui na cross khou theiclou kanmei tei, when he died on the cross, the consequence of sins, which is death and all the evils, buried and everything up there. Phuplou kan the tw e. Gay makmei theihmei paap hei zumei kaguayna tei phuplou kan the. Everything were finished up there. Ramh guaynamei khou tei luailou kan the. Heikumna Adam swna Poubauhmei Jisu Khrista ni theiclou kan the tw e. Adam swna Poubauhmei Jisu Khrista ni phuplou kan the. Simei kaguay theihmei paap kaguay tei phuplou kan the. Heimei khou tei ramh guayna luai silou the. Ramh guayna luai silou kan the. Ntaw hei new beginning twmei tei kahou kan the. New beginning. Poubauhmei Jisu Khrista hei theihmei tei rih ngam lana kathan sian sianna kamei ringcthau the. Ringcthau the. Second man twmei kiu. Mi khou ringcthau lana katuang kikta kei kan the taw thu, katuang kikta hei than siang siang buan than siang sianna ringcthau damei tuang kikta hei na kei khang kazi ni lungning khou ni. Aniu taw khou na hung gaymei guay hei the. Second man tuang line kei kamei hei, taw guangna bam gaymei guay e. Mi tuang line khou keimei guay hei, gay hakna, chunzaekna, hei khou, lungc kei pu khang ta si e. Lungc ni, lungc nina the. Lungc ni, lungc nina the. Simei guay tei tei kan the. Hei din lungc na the kuam si. Humanity, maansei na tuang kita lungc guang nimei khang tei, kapi kuang line hei kasiamhlou dat tuang the. Mi second man hei thow cho twmei e, mi khou hei luai kan the. Second man tuang line khou lungc guangmei nunc pang hei, gay hak bam khang kasi the. Alungning khou ni kumna chaklou the. Guan than siang siang patmei tuang line khou lungc guangmei hei, gay hakmei maansei nunc rui lungc guang ni the. Mei tuang chakloumei hei kumna the. Hei kumna meic rana chak zauc khou, second man tuang line. How do we recognize that I am belong to the new line of Jesus Christ? Poubauhmei Jisu Khrista tuang line khou, khatni Poubauhmei Jisu Khrista tuang descendant, Poubauhmei Jisu Khrista tuang kaikhunc tuang maansei, zeiliang swmei maansei e twmei kiu, takumhna nang rana chak pa bo, sa e. Chak pa bo, chak zauc khou, gay hakmei maansei swna chak pa ni. Ai thu, ai di kam gay hak ma ding e. Alung mei mei kum tan de. Ana, atuang temper ni si e. Hei kumna, ai, hei kumhmei lat ni sa tan ding e. Hei kumhmei tuang thiak riak ni sw ding e. Ai hei mei simei ding e. Paapmei tan tan ding e. Lat piumei ni sw mak ding e. Apui apu lat ni ai piu thuaymei ding e, twna chak pa ni. Kumna ni ai mei gaymei di ding e. Ai ni nuh thu nuh di ding the. Ravguangc na khang kiu, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang kitat swna lungc guang nimei khang kiu, ai ni qualify sw ding the, nuh ding the, twna chak pa ni. Chak zauc khou, Bible quote bam khat pa palou ni e. John, First John chapter 4 tuang 8 khou tei, meic guayna khang kumna pa palou the. Chapter 4 tuang 8 khou tei, kakhou nzianmei makpuimei tei thu Ravguangc ta thay makpuimei de. Tabui cho tiki Ravguangc thu nzianmei e, Ravguangc thu nzianmei e, heikumna kakhou nzianmei makmei mei tei, kakhou nzianmei makpuimei tei, kakhou nzianmei makpuimei tei thu Ravguangc ta thay makpuimei e. Bible tuang lat the. Akhou nzianmei mak e tui thay, ai Ravguangc ta thay makmei de. Ai Ravguangc ta thay the, Ravguangc ta thay the ta ai amuang ruina sana bam nuh e ki akhou nzianmei mak e tei, ai Ravguangc ta thay makmei mei de. Scripture, Ravguangc tuang lat ruina reject sw e. Muangna sana bammei nunc tei reject sw e. Kumna nzianmei twmei kiu tabui cho twmei ganv khou First Corinthians chapter 13, 4, 5 khou tei zaumei ganv khou tei, mi khou tei than thiak thiakna hylou the. Mi tuang gun ga kiu aniu khou nai ni mak ni zauc zauc khou hei kumna pa keylou ne. Pa keylou ganv khou mi guayna king suina king lana, mi tuang gun ga guay ta khou nai cho mak cho twmei tei chak zauc khou, nzianmei twmei kiu, nang khou mak e tei tei nang Ravguangc ta thay makmei mei de twna sa e. Mei khou nzianmei twmei kiu tabui cho tw ganv khou akhou nai the. Mi tuang gun ga guay khou nang khou nai dei mak tei, akhou nai dei mak tei, mi hei mak e tui thu, mi hei mak e thu, aniu lat sa ramei the. Ravguangc ta aniu nzianmei mei de. Nana, 4 khou tei zauc rey khou, 4, 5 tei kumna zauc rey khou, nzianmei thu kheng thay e khatni nzian thay e. Nzianmei rui mama mak e, khatni daih lwn sw mak ge. Nzianmei mei rui meic zi mak ge, kakhang na ning mak ge, ning sumh mak ge. Nzianmei rui nkhuaymei ta kasing phu mak ge. Mi khou tei nzianmei rui simei khou neihla mak ge. gun ga guay tei, mi khou tei hylouna bam the. Mi hei aniu khou nai tei chak zauc khou. Heikumna kanei swmei khou, Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang kikta swna qualified sw cho, sw mak cho twmei kiu, khat point khat ni ai salou ni e kamei tei luai kani the. Matthew chapter 18 tuang 21, 22 khou tei zauc e tw. Matthew chapter 18 tuang 21, 22 khou tei kumna zauclou da khou. Khoutei Peter guangna Jisu khou sa the, Poubauhmei, akhou khuaymei swlou bammei chana ganv khat ta ai kuaklou azuh nina cho? Luan chanei ni, Peter rui na than the Poubauhmei Jisu Khrista khou. Jisu rui na taw e. Jisu rui kakhou sa the, chaneina hamh e, luan chaneina ram mak ge. Kuaklou luan chanei tei riak chanei nina de. Kuaklou luan chanei tei riak chanei nina de. 770 tw thu 490 ni. Phay padeih riak chaku chak pat the. Kuaklou tam ta nina ni, nina de tw tuang the. Poubauhmei Ravguangc hei nzianmei e. Poubauhmei Ravguangc hei kuaklou thaymei e. Aniu tuang khuay kuaklou ding the. Poubauhmei Jisu Khrista aniu tuang khuay kuaklou the. Kuaklouna ringcsuangmei tuang panty aniu tuang tiilou the. Mi hei daic liangmei tuang point kanei the. Poubauhmei Jisu Khrista tuang kikta swnamei tuang daic liangmei tuang point kanei the. Nzianmei kiu aniu khou nai tha. Kuakloumei twmei kiu aniu khou nai tha. Kuakloumei hei khat san thu kuaklou, uit twna kuaklou nuh e. Kanei san uit twna kuaklou nuh e. Sei rui nang liang nai thi de, kathumhmei nai thu, twmei hei mi guayna sa khang de twna ning e. Ai ni kumna sa de. Sei rui na, lianggua, tang kanei de ta, gay ti de, kanei de ra, kanei thi de na, kathumhmei nai thu, rih di the, nkai le kai tuang ni ni, rih di the. Riak phay padeih riak chaku chak pat re. Kummei ti thu, kuakloumei twmei hei aniu tuang duty tai na. Kuakloumei hei aniu tuang duty ta the. Ravguangc tuang duty hei tabui cho? Revenge twmei thu athow di de. Ravguangc na revenge thu athow de sa. Kummei tui thu kuakloumei twmei hei atuang duty the. Ganv khat rui na nang ta latkaeng khat sabitlou rap twmei ganv khou, phungc ngam mak tuang ni, charitmei ram ri, phungc ngam e. Kanei sabitlou ti baanc pat ra. Kumna mak khe, zauc dam khe, ai thak the, tw tuang ni ni. Mi ti kuakloumei twmei duty, atuang duty hei kuakloumei e twmei thay makpui zaeng khou, heikumhmei hei pat na. Kaphilou bam ne, teilou bam ne, tabui bui sw ne, kuakloumei twmei hei atuang duty the twna kuaklou, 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 kuaklou na bam the. Ganv khat ni, kuakloumei twmei thu kuaklou, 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 kuaklou. Hei tu dungc bammei, hei tumei dungc bammei guay hei atuang duty the kuakloumei hei twna kuaklou, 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 kuaklou na dungc bam sw bammei ganv khou, kariu bammei ganv khou, khuaymei azu pa maansei na perfect na mak ge. Khuaymei hei nang ni pat, akhou ni pat, nang khou ni pat, meic guayna khou pat e. Hei tu khuaymei hei kumna pat bam sini, neih a zaeng gayna ni, revenge tu Ravguangc na lang nung de, revenge tu Ravguangc na lang nung de twna ni. Hei kumna lungc bi ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista tuang buat that sing singna, maansei second man akhat sw lana, kikta descendant generation generation asa lungc guang mak chu, rapture tak masa lungc guang nimei tuang generation hou chu nzaekna lungc guang puni the. Poubauhmei Jisu Khrista hei last Adam, Adam khou rui kaimei theihmei, paap, cross khou hian dina phuplou kan the, ngamlou kan the, ramh guayna mei khou tei luai silou kan the, luai silou kan the. Tiki thu, nang Poubauhmei Jisu Khrista khou guang mak ge tei thu, buan than siang siangna theihmei tei rih ngamna, second man khou tei nang guang mak ge tei thu, lwmlou mak ge tei thu, Adam tuang line tei kumna tat kani di. Theihmei mei kuam nganvna, heimei tuang line tei nai de, nang khang chance nai, Poubauhmei Jisu Khrista khou guangmei tei thu, nang theih khang nang khang chance mpeyna nai the. Heikumna neihla zangaymei tuang panty laa tow khang ni chance nai the. Ramh guayna luai silou kan the Poubauhmei Jisu Khrista rui na. Last Adam di the kamei, last Adam di the. New man guatna nung di the. Heikumna new man tuang heredity, new man tuang descendant tei aniu lungmei sw di kho twmei hei kumna kariaplou ni the. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam, chuzaenghmei tuang suaihiam nai sw ni kho. Thungc ku hak the, aniu tuang pari pou tei ni, kamei kuman kung kuman ganv ta.